Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wino paspasamak. Di sumbat di agtuturay karili issues. Ken karikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Miyerkules papagayam 8 ti mabilang idi bulan ti Marso 2023 deti apo ti aldaw para kada iti babae World Women's Day idi dating aldaw jaka mo dadi aktibidad po para kada iti babae iti dating aldaw deti apo ti pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para di pa nakaidano na po ti maysa nga oras ngayon tayo pa nagsisinukat ti kapampanunutan kariri damdamag issues ken tupiko sini programa Damdamag ni Berto. Ay, di kita insagana mi apo ngayon tayo pagsasaritaan manen. Di kita pampasero at GPJ Metro Manila nagsublida na po iti panagpasada. Ay, napintas apo dating senyal. Iti supay laing nga damag Department of Transportation suportaran na apo di kita locally made nga modern jeepneys. Anati kasano apo anat pagbaliwan ano kas pagarigan ma-modernize di kita lugan babaen metlaing nga po kada kita agar aramid ti lugan or jeepney iri kabukbukodan tayo nga pagilian DILG Secretary Abalos inikat na amin na po diri kaming ti kapulisan ije Bayawan City Negros Oriental kalpasan na po dito pamapatay iti gobernador ije Negros Oriental gagiyem keng kabsat ije met Cebu apo namuyo ti Cebu ket kapital iti panaglechon amuyo kadi nga agraira manen na po iti African Swine Fever ASF ijay Cebu gagiyem ken kaabsat okay digiti sabali pa nga damag work from home kayat nga ipursigi apo ti Department of Energy tapno makainot kano iti kuryente gagiyem ken kaabsat ken deti pamapatay apo ken ni Governor Digamo adopat nga sa suspect apo nga agkanta kanon wenno ipudnudan digitay tattao nga deti likodan siguro tinasao nga pamapatay gagayem ken kabsat amin digito tampok pare ti maysa nga oras ngayon tayo pa nagpipindadamag iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. Wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ti lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Dito yung nagduang aldaw po, Lunes, naging gana idikalman na nag-update tayo po yung Metro Manila, especially Caloocan, and we have Paranaque, Gagayem Kabsat, talagang naparalisar ti, nagbalegi po, o nakuma, dagito yung jeepney operators and drivers nga nang paralisar iti biyang ti transportasyon, ken naparigat ti tao ti agarup duang aldaw malagip yo apo diti nakainuman tayo di kalmana nga may isang agtrabaho di dati nga 24 pesos nga one way na gagiyem kapsat kasi two rides isuna agbaybayad iti tricycle nga mangitulnog ken kuana manipud di pagtaingan da aging gana iti trabaho na gagiyem ken kapsat iti 80 pesos agasim deta nga nagbaliwan na po di no nagtultuloy deti nga tigil pasada gagiyim kabsat di nga inuman tayo po Caloocan di interview ni ENR correspondent Ricmar de la Cruz gagiyim kay kabsat so kasje ti karigat or kadakkel na no nagtultuloy ti panang protesta dagitoy nga nasao nga adda iti biyang ti transportasyon para kanyak nagbalaygi da po adu digitay na alarma gagiyem iso nga ti gobyerno tinaramid na adda na aramid da po nga dialogue kadakwada iti nagbaitan digiti adda iti transport group ken digiti taga gobyerno especially Department of Transportation ken deti LTFRB deti Land Transportation Franchising and Regulatory Board gagiyem kay kaamsat so iti deti ng aldaw nagsublin apo iti panagpasada dagitay kameng ti Manibela, Piston, nga dagiti ti kang runaan nga organisasyon dagiti agpaspasada nga jeepney nga nang SWAT apo kadeti tignay protesta. Linipasan na po ti transport group nga Manibela ken Piston deti protestada nga naawagan tigil pasada. Segon iti grupo nagsublida na po iti panagpasada da dagiti nga miyembros deti nga grupo itangal daw Marso 8. Deti kalpasan ti pannakitaripnong ti Piston President Moody Floranda ken Manibela President Mar Balbuena kadagiti opisyal ti Malacañang may bilang kadagiti nakitaripnong kadagito nga agapu kadagito nga transport dagito nga transport group ken ti Presidential Communication Secretary Cheloy Garafil ken dating nangidaulo apo ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB. May palagi pa nga narugyan idi Lunes Marso 6 ti agmakalawas kuma nga panakaisardeng ti panagpasada dito nga pampasero a jeep kas panang ipakita da idi panang kontrada apo iti may purpursigi babaen ti gobyerno nga Public Utility Vehicle Modernization program gagayem ken kaabsat. So yon so tata okay so all right na madamdama mangalat ito apo iti Metro Manila kada ti panagsublin ti panagpasada dagito nga lugan gagayem kaabsat kas ko nakitayen para kanya ka naipakita da nga kabalinan da apo nga paralisa rin no pwede ito lang piston
ken Manibela ti very active nga nangipakita apo iti panang protestada kontra apo kaditi modernisasyon ti jeepney nga pampasahero dito'y pagilyan tay nga Pilipinas gagayem kay kamsat so itata adda diti nagduduma nga proposal tapno mapalukayan na po diti nga modernization program ada pa diti I think World Bank ba yon or Central Bank kuna gagayem kay kamsat BSP Bangko Sentral ng Pilipinas kasanan mangi porsupuesto da po ti pundo nga pangtulong kadagiti digitoy aday ti beneg ti transportasyon tapno mapautangan da mapabuludan da iti kwarta nga tustos or gatang kaday jay moderno nga jeep ngem di kita nagprotesta po no kitaan nyo di kita streamers kada placards da di namin kaya yung milyon na halaga kunada gagayem kay kamsat itatapo adadeti mai purpursigi manen nga pan naka moderno ti lugan gigiyem kay kamsat babaeng kaditay local manufacturers gigiyem kay kamsat adati panangirakura kapo iti suporta ni Transport Secretary Jaime Bautista kaditay locally made nga modern jeepneys tapno agoperate da manen ijay Metro Manila gagayem kay kamsat sigun kini Bautista tinasao nga jeep ket mausar ti Euro 4 engine anati kayta sa uwi na po ti Euro 4 engine sumagmamano kadagitay maususar kadagiti hotel kadagiti turista gagayem kamsat ti panang suporta ti gobyerno ti locally made modern jeep ket para iti pan nakay-promote ti modernization works dagiti local manufacturers agbalin nga dalan or dana detoy para iti adu nga trabaho kadagiti Pilipino. May palagip nga na yuswat ti public utility vehicle jeepney operators when nang yuswat kay gitoy iti agmakalawas kuma nga tigil pasada kas parang protestada apo iti modernization program gagayem kay kamsat. So anati Euro 4 Euro 4 engine gagayem aben mo po ti ano tayo detoy kitain tayo no sino digitay i-diskutir kada tayo anati bentahen no di mosor ket Euro 4 engine gagayem kay kamsat anya ti kayata sawen ti Euro 4 engine deti kadi ma-attain tayo di basbasit nga polusyon nga parnuayan apo di pampasada a jeep no agusar tayo apo iti Euro 4 engine padaanan nyo apo ano tayo tinasao nga klase ti engine or makina nga mausar kada iti moderno nga lugan Euro 4 engine gagayem kay Kaps. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisp. King Galitos Yempo, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City,
ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, sa nga 18 minutos kalpasante, oras tayo nga alas 12. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babang kin Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tepe iti Pugad Lawin, Carbas Aircon, Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag, babang kin Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, edi Barcelona, Pagiliana, Espanya. Thank you very much pa iti June Floor Apartment, di Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babay ka Mr. Aurelio Fiesta Jr., kaya ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Maraming salamat iti Cherylyn's Crispy Chichiron. Magata nga po iti ground floor ti Lawag City, San Nicolas Public Market, babay ka Mr. Henry Vallador, kaya ni Mrs. Cherilyn Vallador, gagayem ken kaabsat, manipo da po iti California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Fiesta or Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Ken thank you very much po iti Blue House Beach Resort. Di kita mapan picnic po, sigurado dakkel ti tsansa nga maited kada kayo nga mga bakari kakadakkel pa premyo babayan ti the Blue House Beach Resort Summer Bonanza gagiyem kay kamsat may sa promo detoy amin na po nga mapanagupa agokupar ka dito cottages ti Blue House Beach Resort may kanda automatic basta nagokupar kayo na may sa nga Blue House t-shirt then amin kayo nga nagkukuyog may kan iti raffle ticket ije ticket po isurat yu dinagan nyo diti address yu ken telephone number then i-drop yu ije tambyulo numabunot DJ stop DJ ticket yo adu di kiti agur ure pa premyo kasla kung may ti weekly draw gagiyem kamsat first prize second prize ken third prize gagiyem ken kamsat agpapada nga mga baka po kariti imported canned goods manipo da po kariti manipo diti Blue House Beach Resort. Then adapay sa nga pulo consolation prizes nga umangabak iti sag to 200 pesos. Dejay mid promo draw gagiyem ken kamsat cash prizes po 5,000 ti first prize, 3,000 ti second prize ken 1,000 ti third prize adapay iti surprise nga premyo gagiyem ken kamsat adanto pay mayuswa tapo nga paayayam nga pangabakan nyo pa karagiti kakadakkel pa premyo iti grand draw gagiyem ken kamsat mga baka po, iti 10,000 pesos para iti first prize, 7,000 pesos ti second prize, ken 5,000 pesos ti third prize, ken adupay nga papremyo. Babaeng kada Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukala Familiada, dahil agtagikwa po iti Blue House Beach Resort.
Tukalikagum mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. 23 minutos, kalpasan ti alas 12. Padaanan nyo apo, 12:30. Makainuman ito apo ni Engineer Neil Jose. Dito yung tagi ko apo, iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Maipanggip apo iti Euro 4 engine. Gagayim kayong kamsat. Kasano apo ti kangina na, kasano ti ka-efektibo na dito nga mas environmental friendly. Gagayim pagsasaritaan ito. Kendinggen nyo apo, especially dito aditi bineg ti transportasyon nga da kayo ti umuna nga maapektaran no maipakat apo deti modernisasyon ti lugang kasi ni presidente kasla saan tay nga mabalbaliwan di kalikagom suportaran na apo no pay saan niya na irugi detoy babaen ti administrasyon na suportaran na apo deto nga programa ti gobyerno nga ma-modernize dagitay pampasada nga jeepney gagayem keng kaabsat so padaanan nyo ni Engineer Neil Jose makainuman teto apo alas 12:30 gabot medyo busy ti inhinyero seknan apo ti Euro 4 engine. Okay, ita po mapantay di Karkar City. Karkar City is in the province of Cebu. Gagayem kaabsat. Saan nga nakalisi nga maakaran iti African swine fever. Di kita baboy nga taraken apo iti sa syudad. Dito iti tanyag mabigbig nga apaggapgapon apo tinaimas nga lechon iti Cebu kalpasan apo nga nai-record ti African swine fever and nai-report detoy idi kalman gapo iti detoy insigida nga nagmandar ti gobernador ti Cebu ni Governor Gwendolyn Garcia tapno may patungpal apo tinaiget nga panakakontrol ken control iti mismo nga Karkar City as it's southern Cebu tap maipawil apo ti panaka-iserek di kita si bibiyag baboy karne ti baboy gagiyem keng kamsat ken ti sikat alechon EJ Karkar gagiyem keng kamsat agingga na laeng iti syudad ti Karkar haane na mairuar ti sabali nga ili nga adda iti uneg ti Cebu gagiyem keng kamsat naiwaras meten di iti pulis ka ken pan nakabagi ti provincial veterinarian iti pito nga access road nga sumrek apo iti Karkar City tapnon mayuswat inspeksyon kada iti produkto nga baboy ken ore di kita sibibiyag nga baboy ti Cebu ken nagbalin na po nga African swine fever free tinapalabas nga 3 atawen gagiyem kamsat agingga nga adda po di kita nabigbig manen nga infected na baboy iti Marso 1 ba idinto nga ti syudad met iti Karkar ti immuna iti panagsangpet iti Cebu lechon agapo pay laeng nga po tinaimas nga lechon ken naimas nga chicharon nga daytoy apo ti daydaywen pay digiti turista iti daytoy nga syudad lechon ken chicharon gagayem ken kamsat nayuswat meten ti inspect babaen iti gobyerno probinsyal ken di kitay karuba na nga local government units iti Karkar tapnon ti kasta no adda pay di kitay baboy apo nga apektado iti African swine fever gagayem ken kamsat manipod Marso 1 naka-record ti gobyerno iti 30 a baboy nga positibo iti African swine fever ijay Karkar nga addaan ti 10 ket 5 a barangay ken 10 ket maysa dagiti apektado apo iti ASF ilawluag te dito ijay Karkar bukbuklen ti 10 ket 5 a barangay
ti sangapulo ket maysa kadagiti sangapulo ket lima barangay nagpositibo digiti taraken na baboy apo iti African swine fever. So dapay upat nga nabati gagayem ken kakabsat. In Palawan met ti Gobernador Gwendolyn Garcia ti sakop wenno pa kay implementaran ti pork ban. Kasla kumay ti Sibubukel nga Negros Island gaput adda ti atap ti provincial veterinary nga posible nga naggapoy di Negros Oriental ti baboy nga nagpositibo iti African swine fever iti Karkar City. Nakitanipnong ni Garcia ti gobernador kari hog raisers manigod iti Karkar City ken sapulenda sumapulda iti wagas tapnon ti kasta matulungan ti pan nakapugipog ti virus tapnon sa anen nga lumawa pa iti maapektaran na lugar iti daytoy nga probinsya. Amuyo ka din iti Cebu gagayem kaabsata ket isu ti kadadakkelan nga producer ti baboy iti entero a pagilyan. Amuyo ti populasyon ti baboy iti Cebu gagayem ken kaabsat umabot deto po iti when worth ti baboy nga si bibiyag when matartaraken iti Cebu 11 billion pesos ti balor apo ti baboy nga matartaraken apo ijay Cebu wenno deto nga industriya hog industry gagayem ken kaabsat. Sunukit kita entayo deto nga palawag na iserrek ababoy ijay Karkar gagayem ken kaabsat nga aggapo iti sana ba yon gagayem ti pagarop nga nagyakar apo iti African swine fever. Itay imun una nga gundaway makikukoordinara kag tawag ken ni apo provincial veterinarian Dr. Lloyd Valenzuela but hanya makasungbat baka amangan no busy gagayem ken kaabsat. Taamwentay kuma gagayem ngamin kaaddan digitay lugar nga paset ti probinsya tayo nga nagbali na positibo apo iti biyang ti African swine fever nga itanket impalubos dan nga makapagsubli digiti hog raisers nga agtaraken iti baboy. Ito po yung nakakatakot. Kapsat nga kas kada tinapasama kay Karkar City gagiyem kapsat gapo di Negros or saan ba yung island na yan alpasan na po nga in ni Governor Gwendolyn Garcia nga mairaman apo di pa nakaipawil nga maiserrek mairwar digiti taraken lechon kada sabsabali gagiyem kay nga kapsat diti in Palawa tibiyang ti gobernador iti Negros Island sa Negros gigiyem kamsat na irama na po ang maipawil ti panakaisirek di gapu di Negros Island gaputad dati atap ti provincial veterinary nga posible nga naggapu iti Negros Oriental ti baboy nga positibo iti African swine fever ken naipan ijay Karkar. Yan po yung punto ko sana DJ ko matipuntok kini Dr. Valenzuela at taapo na lukatanen diri sa magmamano nga lugar. Uri dito ayan tayo maki, di ba? Pwede na. Dito naggatang tiburiasin na po nga karubak. Uri asyak na sangapulo ket walo nga baboy ko edit na kuryente gagayem ken kapsat. Parang ayaw ko na balikan. Kakabsat ken gagayem. Itata adda na po digite naggatang ti baboy. Kasanot monitoring gagayem ken kapsat ti City Veterinarian Office, Provincial Veterinarian di paggapuan, di kita pangrugyan manen, di kita agsubli, di pa nagtarakin ti baboy. Yan yung punto ko sana, gagayim kabsat, but siguro hanak may kanti tsansa or tiyempo ni Apo Provincial Veterinarian na seknan iti dito. Kitain nyo Apo di napasamak di Karkar City. Gaputa usong-uso sa di Apo ti chicharon, lichon, gagayim nga dito peti may sa karili mga awis Apo iti biyang di iti turista. Itaapo apektadon iti African swine fever tinasaol nga syudad di Cebu, Karkar City. Anya ti rumrumwar ti investigasyon ti Veterinary Office ijay Cebu gagiyem ken kabsat agapo ijay Negros DJ baboy nga maipagarop nga positibo Negros Island DJ may pagarop ababoy nga positibo ti African swine fever ket na iserrek ijay Karkar siguro mapanda palitson or lutwenda para chicharon positibo iti African swine fever nga ita na po nagwaras manen tinasao nga sakit at ti baboy ijay Karkar City
gagayem kamsat nga paset ti Cebu. Dito apo tinag nangitunda ken ni Governor Gwendolyn Garcia nga nang paiget ti sitwasyon na po wenno pa nakaisirek pa nakairwar anyaman na po nga meat products nga agga po iti karne ti baboy, especially apo ije karkar. 15 barangays ti Karkar gagayem ken kabsat sangapulo ket Mesa kadiri sangapulo ket 5 barangay ije Karkar gagayem Karkar City ije Cebu apektado ni African swine fever gagayem kabsat inclose damit na po ti ruangan da para di pa nakaisirek di baboy nga agapoy ije Negros Island gapo pay laeng apo iti detoy rumrumwari ti investigasyon ti veterinary office nga ti baboy nga positibo iti African swine fever ket na isirek ije Karkar nga dahito iti rason na po nga nagwaras manen tinasao nga virus. So ayan po. Digiti aggat-gatang titaraknen na nga baboy kadigiti lugar to include Lawag City nga mapalubusan damanen niya agtaraken kasanot monitoring kadigiti gat-gatangin yung nga buryas gat-gatangin yung baboy. Amangan ta maipada tayo apo kaditi pasamak ejay syudad ti Karkar. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, 35 minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 12, kasama na po nga mapantayo, kadatin naman tayo, kani Engineer Neil Jose, agyaman tayo kadagiti sumaganat. Thank you very much, kani Mr. Victorino Pascua, manipod Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, iti Cherylins Crispy Chicharon, nga magata nga po iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, na imas nga chicharon, raman nga di muntupulos malipatan, gumatang, iti Cherylins Crispy Chicharon. Ay matmatunan da Mr. Henry Valledor, kani Mrs. Cherylin Jacinto Valledor, iti California, Estados Unidos. Maraming salamat iti John Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag. Babaeng ka da Mr. Aurelio Fiesta, kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, manipod Honolulu, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Pagilian ni Espanya. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po iti Balintawag Street, ti Siyudad Tilawag. Adanda po kaditi talaing aircon technician, staff nornusen dati problema iti lugan nyo. Babaeng kini Engineer Neil Jose. Kastapay nga agyaman tayo abo iti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian ti TMT Construction Company, babaeng ni Honorable Telvin Tapawan.
Maraming salamat. It is St. Camillus de Lelis General Hospital in Barangay 21, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Babayin kini Dr. Alan Taylan. Nadadikdiket yu apo nga pa-ikonsultar iti doktor, nga rikriknahin nyo iti bagiyo, mapan iti doktor nga mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Okay? Tuloy-tuloy, manarmana po nga kumuntakin tayo na ni Engineer Neil Jose para kada ito inuman tayo. King ko na, seknan iti U4, gagiyem ka amsat, U4, adamin di tarwar, U4 nga makina kano apo, ang mausar kada kita tapno mamoderno DJ jeepney gagayem keng kamsat ken U4 engine gagayem keng kamsat depende sigun pa ken Engineer Neil Jose dati pa nakisarita ken kuan itay imon na gundaway gagayem keng kamsat okay na. Okay, ada na po itilinya tayo ni Engineer Neil Jose tapno makainuman tayo iti dayto nga malem iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon na Engineer Neil Jose sir. Live ka iti ENR online Damdamag ni Berto. Kastamet, manong ko Robert, kastamet ka din nagkaadong listeners dito Damdamag ni Berto. Ito'y Facebook Live, na yung baga pangal daw tayo amin na po. Okay, mabalin niya ikantayo sir, ti ilawlawagan, no anya ti U4 engine, nga isu ti require ita ti gobyerno, para iti panakamoderno di kita iluglugan, although di kita ket ma-assemble, kada kita local manufacturers, dito pagilyan tayo nga Pilipinas, engineer. When manong Robert, casting kami dito, DJ Euro 4 ready actually, Euro ti daduma kita, dapat Euro 5, Euro 6 dan. About ti kung amin DJ manong ko, about the emission content, iti may makina. DJ pinagibuga na iti asok. Ken amo tayo nga iso ti talaga nga mang perdi iti ozone layer tayo dito, may sa contributory tayo nga mang perdi iti ozone layer. Isong pinanaganan tayo iti Euro 4, tapnon ka sa ket the emission content na ket lesser mang Robert. No malagip ko idi pe lang iko adapt mes nga bus company ket digiti Euro 4 nga pinorchase na purchase idi ket adda pay may laok nga adblue kunada adblue it is a chemical nga i-mist na kadi tambutso main engine nga iso ti mga pabasit pa iti carbon dioxide content nga irwar DJ tambutson no ka mang Robert. But ano sir, digito agusar damit lang iti diesel or gasoline engineer? When mang Robert ngem DJ kuan ano ka DJ nasel tipnan kunatay ngamin nga digiti daan tatan nakit electronic ti mo susar tatan iso nga DJ mist na DJ kumbaga DJ pinangipugso na DJ diesel ket very fine dijayan mang Robert iso nga napigpigsa iti hatak di makina ken mauram nga mamimpinsan DJ diesel no kamang Robert. Amit ket nga 100% pero aday iti 90 to 95% mauram amin DJ no kamang Robert iso nga no makita hampulos nga gasok di diesel engine tatan mang Robert. Okay. So kapag ka Euro 4 talaga nga pinong-pino yung supply manipo di nozzle tip apno mauram. Api DJ excess nukwang hanya mapuuran nya diesel engineer isut adadda nga mangitunda iti kaadda ti asok nga ibuga DJ lugan. Well, Mang Robert, iso DJ, han na unay nga mauram no ka DJen, iso DJ, naasok no ka Mang Robert, no malagip tayo iti Metro Manila, iti guaget, hamupay ket makita iti tangatang iti guata, asok ti makita mo. Iso DJ, napintas deti modernization nga inko iti LTFRB, ngem, study ko na ni PBBM, nga hang atay kelkel lahat dapat adamit pinag-ready digiti taganan na owner kastamit ka digiti drivers makapag-ready da hang diti haka-haka nga i-implement mo nanginamit nga road digiti nga makina mang Robert. Okay pagka kasi dito mo na panagsarsalita ta engineer kita parang ma-accredited digiti manufacturers assemblers babaen met laeng iti gobyerno para ma-monitor yung talaga paggamit nila ni Euro 4 engine Jose.
When Mang Robert, dapat nga accredited metlaeng iti gobyerno tayo DJ aga sembold taha nga basta-basta nga aga sembold ka ditan ada Euro 4 handla nga DJ makina ngamin Mang Robert tikit kita iti LTFRB. It is the safety of the passengers. DJ under chassis kada amin ma-check up amin DJ isong dapat accredited nga maminpinsan iti ay accredited ti LTFRB digiti manufacturers no ka Mang Robert. Hanga dete ag-assembled kan gumatangkat makinam kada amin it must be accredited Mang Robert. Okay. Okay. Mabalin nga if ever nga adda digiti ag-propose nga from that old type nga jeepney ag-change engine dalangen from that original nga makina na kadije Euro 4. Is that possible, engineer? It is possible Mang Robert ngem kay kun akon pa-change engine da at the same time bigiji under chassis na sila kuma bigiji ball joint bigiji tie rod end kung kunana dapat nga barumet bigiji kasi pero dulos buenos pet kay di Mang Robert ket adda pela ing digita ni gatang na wenno ko makabiyahe la ing galutan ti rubber bigiji galutan da iti lastiko wenno interior bigiji ko tapno makabiyahe tam bigiji kami kinakadelikado Mang Robert. Iso nga deta ti mesa nga nang implementaran iti LTFRB nga DJ 15 years no 15 years and ma-phase out tapnon kas taget DJ safety di passenger ket adalat ta ijay nga at least baro di pagluganan da Mang Robert. Iso siguro ti pag sa kwanto deta iso nga baka i-study dan to metlaeng nga no kayat mo iti may upgrade to Euro 4 or Euro 4 standard DJ lugam mo baka dan to mesa nga manufacturer nga mapamuli kabil di Jeep Giant i-class A mo DJ under chassis na Mang Robert baka possible to DJ nga mangyari. Kasi DJ ngamin under chassis ti number 1 data Mang Robert. At least accredited DJ mang change engine at least matulungan met DJ jeepney operator at the same time the driver nga handa pa lang nga gumasgastos iti dakkel Mang Robert. Okay. Going back kadiji mas environmental friendly ni Euro 4. So is it possible nga mas na ininot tupay kasi kung na mas pino DJ panakaipugso DJ crude oil napno mauram amin awan excess nga maibaga. So possible nga mas na ininot digito nga Euro 4 engine kumpara kaditay maususar tata nga klase ti makina ti lugan kadagiti traditional jeepney, engineer? Based on my experience Mang Robert, dayo nga naiinot ton Mang Robert DJ efficiency DJ crudo nga mauram ket halos 90 to 95% compare iti agasok kada ko nga kumbaga DJ pressure ken ko ket nakapuiso na ket no napigpig sa pressure nga kwa DJ diesel nga maurang nga pinsan na ket adayo nga naiinot Mang Robert. Okay. Yung natin, yung mga Philippine jeepney natin kasi only in the Philippines yung design na ganon akma ni Euro 4 engine kadigito yung klase ti kaha tilugan tayo engineer. When Mang Robert akma ti kwata idi tekunako idi based on my experience ket no napintas pela jekaha DJ mesa nga bus ket gumatang kalan ti under chassis no kan complete under chassis Mang Robert with the Euro 4 engine tapos baro amin di under chassis i-lift mo laeng di jekaha then ikabil mon ket at least safety ti paseros ni Jain at brand new good as brand new. Okay. At jekaha ket napintas pela ing Mang Robert iso nga rod nga adda kumamet laeng standard nga mang check up ti digiti kasta nga assembled do ka Mang Robert iso then roadworthy check up kunadan sa ti LTO ken ma-check up amin actually Mang Robert LTFRB Manila adda check up day nga nakadakdakkel no data lugam mo ket inassembled mo nga brand new amin under chassis na ken ti ngato na ket automatic nga patarayan da check up beda adda detay dadakkel nga roller nga ikwa DJ nga sila the rough road damet makita da ma-detect da amin o the diferensya di lugan Mang Robert iso DJ ti kwat LTFRB di ko check up and da amin na impinsan tan mo ma-check up da impinsanen then approve do kan Mang Robert pero deti jeepney sa baling amin deti jeepney ngamin ket syempre adda accredited kuma
nga manufacturers or diti ag-assembled tapnon hanga diti takarubam laeng tabalay akit siyempre hantay mi nga DJ ko ang nalaing damit ang yung sa bali lang tayo accredited namin no ka TLTFRB mang Robert. Okay. If we compare engines nga ususa rin tata dito traditional jeepney itibiyang dito Euro 4 engine na ayan natin mas nangingina Apo Jose. What do you mean, Mang Robert, nga nangingina ti makina? Nangingina, Di DJ, makina. kung ano ka, Mang Robert, DJ Euro 4, brand new nga ron isuna. Ngayon, na DJ ko, DJ, long term nga pinagbiag na met, basta ma-maintain lakit di, akit, baka, adun ko ti masave ka, Mang Robert, kasi DJ, te ulitek man nga DJ efficiency, DJ firing efficiency na, DJ diesel nga mai-miss iti verify, akit, uramin na kami pinsan Mang Robert iso nga i-convert na iti power no kadya Mang Robert. Okay. So adan available dito Pilipinas nga Euro 4 engine engineer? Adun Mang Robert, ado ti kwan iso nga rod nga ti kumakuamet ti LTFRB i-study da ko mga nasiyate tas lo kumakin ni Francisco Motors. Tatangkit na riing isuna, na touch isuna at aga-semet tay kunadan nga DJ gatgatangin tayo nga traditional jeepney ket manufactured in other countries. Ating isu iti paggalaan tayo kuma ket kaya tayo met gayam iti agmanufacture nga nalaklakapay nga matulungan tayo digitay owner ti pangpasadang halugan nga jeep kastami ket driver aping nga hantay nga tangkilikin iti bugod tayo nga aramid Mang Robert. Yan din ang punto ko noon engineer. Kasi only in the Philippines, yan, pa Francisco, dito muna, together with Sarao, dito muna, ng tatan, adon dito klase, ti kahatilugan, ngayon dito. So, dito Euro 4 engine, product met laeng dito dadakila kumpanya la, just like Toyota, Mercedes, Isuzu, ken sabsabali pa, engineer. Well, Mang Robert, no mapantay nga miniti diesel nga digiti dadakkel Mang Robert ket aslo ko man Hyundai adapay deti yutong kung kunana yutong makinan mabalik ka ngamin nga gumatang lata ti makinan Mang Robert mabalin pa nga adapay chasinan samon tubaduan dito Mang Robert so tubo Brian deti Francisco Motors tata sanan tubaduan kasi chassis lang DJ mabalin mo nga i-designan ni Suna then maki-compete iti agapot China ken agapot ti sa baling nga lugar Mang Robert. Iso nga no para kanya ket deti nakita ti mesa nga kwaket deti na ti Facebook ket ni mas napimpintas nga dayo deti arami tay tutan mayakma ka DJ tradition tay ti Ilok Philippines Mang Robert. So nga nakapimpintas ti naramid ni Francisco Motors Mang Robert. Okay. Di ba may mga kumpanya na yung tinatawag motor, then chassis, knockdown ko na dun sa kakadijay nga sumangpet nga kadjay then DJ kaha iso ti built in dito pagilente nga Pilipinas. Di ba may mga ganon na engineer? Well, Mang Robert, exactly. DJ Tubo Brian da, kung baga makina ken chassis lang, then assemblen dito sa danto badwan dito iti bus, adami dito manufacturer ti bus, log mati DLTV, Delta Motors kunada adapay din sa Turo sa Philippines kitain niyo Mang Robert ket actually dati ngamin jeepney ket isu ti talaga nga nagsentroan da kasi nakadado nga jeepney yen imuna iti bus nga nang surot deta nga project ti LTFRB nga kwa isu nga adap manufacturer ito yan isu nga ti pasang pinendalay yen ket chassis ken engine sa danto assemble ikantikahan ito yung Mang Robert. Okay. Di kiti local manufacturers agorder dalatan kadi kas jay knockdown ko na da chassis and engine then after that isag paut na di assemble tayo nga kahatuin no kahit na di kahang nga talaga nga di original traditional jeepney pwede rin na engineer. When Mang Robert mabalin exactly mabalin nga assemblean da dito yan. Ken may isa nga isingit ko Mang Robert tigit kita namin about the Kwatil KFRB. Apay nga kailangan nga consolidate DJ mesa nga question da Mang Robert. I-consolidate in a minimum of I think 10 to 15 members i co-op ket dapat
no kaya ko ma-DJ may nga tao, nga pataray DJ jeepney nan, apeng nga hindi yalaw, apeng nga kailangan sumali ti co-op. Ket ti mesa nga problema da, nga makikita, ti co-op ng Robert, aket DJ jeepney dan, nga inuwadan, handan to may ganan DJ, ludiket di, kag-drive ti gasto, kag-drive ni number 1, kag-drive ni number 2, kag-drive, hamon to may gananin mang Robert. DJ ti mesa nga problema da. Ken mesa nga mapukaw mang Robert, ket mukas pangarigan nga rot, inta itibas. No, tibas mo ket 9 units laeng, handa ka nga i-renew. DJ ti mga kamatmadi mang Robert, i-renew, da ka kumamit latata, kaya mitek pataray iti unit. Apeng nga kailangan pelang kada minimum na. Di ket nasawen nga tagbiag tulaingan mang Robert, di kita dadakkel nga kumpanyan. DJ ti mesa nga problema mang Robert. Okay. So para ka dito dito jeepney operators nga single unit lang, parang ano na lang, da lang kay ti cooperative ano kan, tapno as a company no under the cooperative engineer. When mang Robert, bali under the kuha ka kuman, bali ag member ka iti co-op, tapos kasta i-issuean na ka ni LTFRB iti linyam. Isu diyan mesa nga pagriririan iti jeepney operator sa mang Robert at syempre aslo kung makanya ket ada mesa nga unit ko, ada mesa nga let's say ada mesa case number ko, ket kaya kami maintenance DJ nga ko ket hanga mabalin DJ mang Robert no di ket di makimiyembro ka iti co-op when no kumpanya mang Robert tapnon kasta ito ikan naka iti permit ni LTFRB ang operate mang Robert. Okay. Parang hindi na sayo yung sasakyan under co-op na, sa co-op na siya. Driver ka na lang kung gano'n. Tama mang Robert. Kung baga i-write-in mo ka di co-open, iso ti kuamon, hamo bagi di jayen. Bagi di co-open, diya ka mo no kasano iti kuanan ti incentives ma as an owner dati. Kadijing jeepney mang Robert. Okay. Okay sir, maraming salamat. Malaksid no dapat iriket mo nga ipadanon ka diri agbuybuya dumdumngig ka data iti dati nga gundaway maipanggep iti dati. Go ahead apo Engineer Neil Jose. Well, mang Robert, digiti jeepney operators or bus operators, sakit padasin nyo lang ti agapil. Total ni Apo Presidente terme makaawat isuna ken kailyan tayo, kadara tayo, baka dingken na tayo nga may pinsan tapnon ka sa malaganan tayo met kadili problema tayo about the transportation. Deta lang mang Robert, naimbag nga pangaldaw ken God bless mang Robert. More power, mabuhay. Okay, maraming salamat Engineer Neil Jose. DJ Apo ni Engineer Neil Jose. So yung dito kahit naapot yung pa-assemble, lakit di akreditado di ag-assemble, at the same time, masurot apo di kondisyones manipod apo iti LTFRB, then pwede rin nga ma-avail apo di Euro 4 engine nga i-require tata apo ti gobyerno nga iso ti mausar nga makina tapno ma-modernize di GPO papagayam. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan,
Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, tuloy. Ti programa tiyo, damdamag ni Berto. Dapat nabatbati apong 4 minutos kasanguanan ti oras tiyo nga alauna. Gagiyim kayong kamsat. Dito kaudyan na po nga pa nakapapatay. Ti may nga local official. Dati Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Ada di kita na-arestar apo nga suspect. Di ba naka-uniforme dito pang militar. Dito pimapatay. Uno ng palto-paltong kengkuanan. Nang sirek apo ka dito compound na. Ada apo ti rakurak nga nakasagana nga agsarita ken makitinulong di upat nga natiliw nga suspect idi pa nakapapatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo ken 8 nga sabsabalipay idi kalman na ibiyahe dito nga napani di Manila dito nga suspect ket nakasagana nga maisarek di Department of Justice Witness Protection Program DOJ Witness Protection Program agagiyem kamsat imuna nga naipan dito di kustudya ti National Bureau of Investigation ken di duwa nga suspect ket dati intensyon da nga mapagbalin nga saksi when no mapagbalin apong witnesses agigiyem di kayong kaamsat babaen ti gobyerno pakastamit na po itibiyang ti Philippine National Police dagito dua nupay kasta ada ti maasyuswat nga verifikasyon gapu iti rakurak dito nga respondent na nga saan da nga makumpirma ti hushusto nga motibo iti pan nakapapatay ni Gobernador Digamo ken digiti walupay nga mainanaig mainaig iti detoy napilaan iti tallo nga kaso ti murder ken frustrated murder ijay Tanjay Negros Oriental Regional Trial Court digiti nga suspect nangipinamet ti gobyerno iti may isina nga kaso nga illegal possession of firearms and ammunition pakairamanan dagiti eksplosibo. May bilang kaniti nakaswan ket the Jurik Garrido Labrador, Joven Calibho Javier, Benji Buladula Rodriguez, Osmundo Rojas Rivero ken sangapulo ket 2 nga jandos wenno saan pay nga nabigbig. Agtultuloy po ti panawagan ti Department of Justice ken ti DILG ti publiko nga dagiti makaited iti impormasyon tapno maresolba ti kaso ken adda pa nakainaig na tapnon al-alisto apo ti pan nakaipaay ti hustisya kadagiti biktima. Kabayatan na naipilaan med di kalman ti kaso nga multiple murder babaen ti PNP Criminal Investigation Group iti Department of Justice iti Negros Oriental ni Representative Arnold Potebes Jr. Ken 5 nga sabsabali pa nga digitoy ket adda ti panakainaig na kadi napasamak nga panagpapatay ijay itinasao nga probinsya di 2019. Base ti reklamo nga impila apo ti PNP CIDG Tebes ket may ramraman iti pamakapapatay di Marso 25 tawen 2019 at ti asireg ti Siliman Medical Center keni Dumaguete City Sitio Labugon Barangay Nagoalaw Basay Negros Oriental Mayo 26 2019 ken kastapay iti Barangay Malabugas Negros Oriental Hunyo 23, 2019. When dati Representative Tebes ada na ipila king kuana po multiple murder ken digiti sabsabali pa nga kakadwana nga digitoy ket makakusaran ka iti una na pamapatay iti detoy nga lugar gagiyem ken kamsat dati Digamo Governor Digamo isu apo ti inproklamar ti biyang ti Commission on Elections nga nangabak kalpasan na nga nagprotesta apo kaday di mo na I think Tebes met laing apo deti nakabalubal na gagiyem kay Kabsat deti napapatay nga Digamo gagiyem kay Kabsat nga gobernador iti nasao nga lugar. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras iti deti nga daw para iti programa tayo Damdamag ni Berto deti apo ti pagayam yo Robert De La Cruz iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Miyerkules agyaman kami ting kayo ipanagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan dili damag wenno pas masamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues.
ken karikagong tingin umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka, tapno makipartisipa. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto a karikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karigiti kang runaan niya tips para iti panang salwad tilapayag. Adapt dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banaw ngem dagitoy kumaket liklikan ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruwar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear, nose, throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Kablawan da kayo ni nagasat nga malem ti Miyerkules. Tet sa 8 iti bulan ti Marso 2023. Idanon ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas.
de la Cruz. Kaduate di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti pakabuklan ti programa ti tinapalabas para iti may katlon nga gundaway. Ngayon di parang ituloy nga ibasa dito surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biyag kenayat ni Pagayam Tayo Adolfo. Ngayon kasangunan ka Pagayam, hindi tuloy nga ibasa dito surat ni Adolfo, agyaman tayo ka rin sumaganan. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan ni St. Camillus de Lelis General Hospital in number 121 sa Florcy Street, Lawag City. Nadarikrik na tayo apo kit kaya tayo nagpakonsultar ni Doktor, mapan ni Doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Bukasapulan niyo ti construction assistance. Nakasagana nga agserbi ka na kayo, itinaing kalitigan na presyo, ti TMT Construction Company na masarakan, iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Manipod pa nakaplano, aging gana ti malpas, ti kayat yung iparakiter nga pasdek. Nakasagana ti TMT Construction Company, babaeng kini Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much, Sinipugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, adang ka rin tinalaing nga aircon technicians, tapno di kasta ornusenda, di aircon ti lugan nyo, babaeng kini Engineer Neil Jose. Agyaman tayo kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Mrs. Esmerga Lisinao, maniboda po di Barcelona, Spain. Pagyamanan tayo pa iti June Floor Apartment nga masarakan ti Barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag, babayan kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kay ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Crispy nga chicharon, raman niya di muntupulos malipatan. Pakiramanan diri sabsabali payalako da putahe, Cherylyn's Crispy Chicharon, ground floor ti San Nicolas Public Market, babaen kaliti agtagikwa nga da Mr. Henry Valledor ken Mrs. Cherylyn Jacinto Valledor, manipod Santa Maria, California, America. Thank you very much, Met, ken ni Mr. Victorino Pasqua, manipod iti Honolulu, Hawaii. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Ipagkamumi apo nga nang rugin ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagayim kayong kamsak. Amin na po nga mapan agpiknik ka nga agukupar apo kariti cottages ti Blue House Beach Resort. May kanyen sigida dito nga grupo wenno dito a grupo ti maysa nga Blue House Beach Resort t-shirt. Plus may ited pa apo dito ticket wenno raffle coupon kada kayo amin nga nagkukuyog no 20 kayo then 20 nga tickets. DJ ticket po, isurat yung lang tinagan, address, telephone number yo, then DJ stub na i-drop yo DJ tambyulo. Maikan kayo tigundaway nga mga bakari nagkakadakkel pa premyo. Dire weekly prices tayo, gagiyim kakabsat. First prize, second prize, aging ganay iti third prize po iti weekly draw, mga bagda po iti imported canned goods. Adapay sa nga pulo nga mabunot nga mga bak iti consolation prize nga 200 pesos. Adan tupay mid promo draw para iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Iti katingaan dito apo nga pa-promo, DJ draw, mga baka iti mabaling ka mga baka iti 5,000 pesos ka first prize, 3,000 ti second prize, ken 1,000 ti third prize.
Pakairamanan to apo digiti sabsabali pay nga prices nga maipaay kada kayo. Adan to pay maangay apo nga paayayam nga addati maited nga papremyo wenno premyo kada giti mga baka. Iri grand draw gagayem kay kabsat iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Mga baka mabaling ka mga baka iti first prize nga 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos, ken adupay nga consolation prizes. Tragligipan nyo po, the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Amin na po nga mapanagakumudar. Agupa kaditi cottages, mabalinda nga may kanti chance nga mga bak kaditi kakadakkel pa premyo. Babaen kada Mr. Rex Sibuyat, ken ni Mrs. Nancy Sibuyat, ken ti pamilyada. Agtagikwa, iti Blue House Beach Resort, Barangay 37, Kalayab, Lawag City. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tingaro din papagayam, ngay day tuloy, ngay basa, day surat. Nga na kay palaunan, ti pakasaritaan, ti biyag, kenayat, ni pagayam tayo, Adolfo. Asik iti inak, Manong Robert. Ti inak nga mangidurdur iti biyag mi no pay taltalo kami niya kakabalay, gapu di papanaw di dua kakabsat ko. Ditoy nga, kaslaki marumet ti gurak, wenno, kup-kupi-kupa kagura iti anak. Ngamin iti likudan ti rigat ti inak, agtultuloy latta ti kina irresponsable na. Agtultuloy latta iti panamagsasauna kini nanang ko nga kaslaawan serserbi na atao nga no daduma ket dangran na pay Manong Robert. Banag nga kasla mapigis ti barukong ko no makita nga dangran ti amak ti ina. Masansan niya pang dangdangran ni tatang ket ni nanang ket ti dadawat na iti kwarta. Didawat na iti kwarta nga mapan makisugan. Wenno saan mapan na ibarkada. Makiininom ngano daduma ket itipen mismo abalay iti pagkiinuman da ket agbalin ni nanang kas may nga babaunen wenno servidura Manong Robert. Digiti pakakitaan wenno pagilasinan iri subra na pan nakabambannog ti inak. Konsumisyon ken sabsabali pay. Agkutong ni nanang ken pumugot Manong Robert. Nga tunggal makapagsarsarita kami, may sa tikid daw na kanya. Adolf, anak ko,
Di mo kumaliwliwayan, minuliplipatan, ti kanayo na kindaw ko yan. Irapin mo ko mga sapulan, di kiti dua kakabsat mo. Mail iliw ako na yun ka nakukada. Kailiw ko una yan, di kiti kakabsat mo. Agarubos to, di kiti luana. Sung batak met, iti napintek akari. Nga ituloy kunto nga sapulan nida. Ngem kasano nga gudwa ek ti bagik manong Robert nga mangsapul ka di kiti dua kakabsat ko. Kastamet din ti itutulong ko iti nakakaasi nga inak. Para iti pan nakasapul ti agserbi wenno pagbiag mi. Manong dita nga ininot nga adda digiti karkarna wenno saan nga dati-dati nga araramiden ti inak nga dituyen nga makitkita kabsat ko. Malpas kami amangan sakbay nga mapan ni nanang iti kusilet nga pagturugan dakin ni tatang. Agparintumeng iti sanguti, basit nga altar iti balay mi. Napaot nga agkarkararan. Wen kabsat. Nudaduma nakadeppa digiti ima na. Nudaduma nakababa. Wen. Dagita digiti makitak nga nagbaliwan ti ay inak. Banbantayak to ni nanang bayat nga nakaparintumeng. Ket dita kabsat nga, maan ninawak iti panagar-arubos na iti matana. Nupay lalaki ti ginataok kabsat ko, jak maigawid ti di mailuya. Jak maigawid ti iti tiriknak, ket may sursurutak nga aglulwa. Makasarsaritak nga tao manong Robert nga nagdapuy sa bali nga lugar. Dita nga agdamdamagak. No di daman lang nakitkita di iti dua kakabsat ko. Damanang perla kini manang risa. Ngem kang kanayon niya pan nakapaay. Ti, agbali na sugat na kanya. Saan da nakikita? Awan tinakadamdamagan dano at daday tinagkapuan da lugar. Saan? Mano aging gana nga dimegdeg digti obserbasyon ko kaninana. Nudad duma ure umay daay ayabanen kadagiti agpatrabaho. Saan na mapan? Ibagana nga adda nasken nga asikasyon na. Ibagana nga mapan iti opisina ti gobyerno. Wenno saan? Ibagana nga mapan na sa pulen digiti duwa nga anak na. Dati ket sa anakasta ti inak. Banag nga nagdanagak manong Robert. Wen kabsat. Jak kumakaya ta panunuten ngem kasla isu ti papanan. Dagiti makitkitak ken ni nana. Kasla maat atiw idin ti panunot ti inak manong Robert. Malem nga panaggapog iti tiyandaan, nasang petak ni nanang agtutugaw, iti pan nakasalas ti balay mi. Kitkitain na ti aparador nga nagbalin nga dibisyon tapno agsina ti kusina, ken ti pan nakasalas ti balay. Ti aparador nga nakaipempenan idi, ti arwaten di iti dua kakabsat ko. Sinipsiputak ti inak, numanen tumakder, sana lukatan ti aparador. Irikep nan tumanen, ket mapantumanen nagtugaw. Sanan tubalbaliksen, tinagan di iti dua nga anak na, wenno di iti dua kakabsat ko. Perla, Risa, sa dinong aminin tinapnapanan nyo anak ko. Marunot din di aparador yo, awamen din di iti arwaten yo. Agawid kayo pa mo na. Agawid kayo ng anak ko. Sanak pagit din nyo mapanagtrabaho, gaputa. Awang kayo may napamanawak dito yung balay tayo. Dagiti balikas nga maulit-ulit.
Ngano daduma manong Robert, pasaray agayek-ek, pasaray ag katawa. Ikat katawa na ti panangaw-awag na tinagan, damanang kurisa, kanimanang kuperla. Inobserbarap ti inak. Talaga nga saanin na rumrumuan, Manong Robert. Saanin niya mapmapan kadagiti mangayab keng kuana nga agtrabaho sa balin ni nana. Agingga nga iti maysa nga malim nga sumangpetak manipod iti tiyendaan. Agong unget ti amak, ungungtan na ti inak. Talaga nga, sika lindakit. Sa balin ti mapanpanunot mo, loko. Di ka kumakit din ay mapamakitrabaho. Awan sa apayin ti maited mo nga kwarta. Bueno ata, di kamit din mapanagtrabaho. At da kamit latan dito unik ti balay ngag sa usaw kada agisem-isem. Ani ay ti mapaspasamak ka, agmauyong kansang gaga. Balikas ti amak. Immasidega nga si kakalma Manong Robert. Nagkarkararaga. Diyos ko pangaasim. Pangaasim ta igawid mo tiriknak ken di pagitdo kas pagarigan. Dandani nagpulo daytoy nga dakes nga amak kaniak. Ngem pangaasim ka di Diyos ko di mo ipanubos. Napanak iti ayan datatang ken ni nanang. Nakatugaw iti sulit ti inaki dinto nga nakamateder ti amak ama magsasao ken kuana. Tatang pangaasim. Sardingan ko mga pagsasawan ni nanang. Sa balin ni nanang tatang, saan mo ka di nga madlaw? Husto ti panang diskribir mo keng kuana. Agsalugen ti panunot na kitag tenag to isuna na maagmauyo. Degdigan pa'y tatang, so nga pangaasim. Saan ko man tatang? Saan mo kumanga? Adadapay nga dangran ng pagsasawan ni nanang. Amangan tati di mabayag. Saan tanto na makita? Sapsapulin tanton gaputa. Saan ton nga na ornos ti panunod na? Kaam-amak ko unay deta tatang. Pakaasik iti amak. Pagpian na Manong Robert, kasla dimngeg ni tatang iti pakaasik ket. Nagwag na sa pimanaw nga nagsarsarita kadagiti. Saan na maikanata da balikas? Makaammo kay man lang nga naginan. No agmauyong ka, di agmauyong ka luko. Tiltila at dakit di nga, mapampanunot mo ngamin. Anya ti, problema takasta kakititan. Saan kami tadaki nga kasta? Panawang kay manlaing eh. Iti may sa aparbangon Manong Robert. Nasapa kiding agriing gabot at tiyenda iti tiyendaan ket masapul la mapanak tapno dati masapulak. Nagbalinen nga ugalik ti masapa nga agriing. Ket no kasta nga makariingak ayabak ni nanang nga umay agkape. Wenno kadwa kiti kusina bayat ti panagluto. No datduma umay, ngem no datduma ibagana nga saan na mabisin. Saan meta bumangon? Aglalo na awan ni tatang. E di napanak iti ko kwarto nga ayanda ken ni tatang. Nakatugaw ti inak. Para naaran iti silnag ti silaw. Nang, kumay kayong tagkape kayo. Agitdan na niya kape na. Kinunak. Saan niya simungbat ti inak? Inasitgak na rod ni nanang kitagluluan. Apay nagsang sangit kayo manin. Apay
nalaglaganin para kada kayo ti agsangsangit ngem ti umisem kumanana. Nabayagin nga jak nakita nga umisem ka. No agkatawa ka man kasla parparaw-paw. Kasla adad na nga agar-ari keng katiliday. Anya ayat ti magburburibur kada kayo. Kinunak nga sinagid ko ti abaga na. Dito'y nga bimtak ti sangit na, Manong Robert. Nakapigpig sa nga sangit. Huwing kapsat ko na asyanak ti inak. Agingga nga dito'y nga impukpukaw namanen, tinagan damanang perla, kanimanang risa. Well, kailiw na kanuuna yan ida. Kabsat ko na panagini kusina inyalaki ti danom, pinainom ko dito. Kaasi ni Apo Dios nagsardeng agsangsangit. Napilit ko nga imay di kusina ket intempla kiti kape. Nagkape dito ngem maulit-ulit ti pakaasi na. Nga birukik di iti dua kakabsat ko gaputa kailiw na una yan ida, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw nga talaga nga dan karkar na mapaspasama kiti inak. Ure digiti karuba mi, Manong Robert, ket mapmapan kano kali di balayda nga tilaadda digiti may isa sa una. Ngem kang runaan kano nga damdamagin na ket no nakikita da digiti dua kakapsat mo. Wen Manong, dagbalin manen nga dakkel nga problema ti sitwasyon ni nanang. Agingga nga iti maysa nga malem nga isasangpet ko, nakigtutak ta, nakaigalot ni nanang, iti maysa nga dakkel atugaw, ino di dakkel atugaw, iti mismo nga salaspi. Dagdagos ko nga, inukarkaran ti pan nakaigalot, di iti duwa nga na itanlikod nga ingan. Apay na, siya sino ti nang igalot ka na kayo? Inggalot nak ni tatang mo ta, sinapsapon nak. Panak itiwaig, kaya't ko di agkalap. Ngayon may nagginuyuyod, kaya di may sangat na. Nagdigos na, sanak may tininggalot sa pimanaw. Balikas ti ina. Manong ko anyan yung kintayig ko ang nakakita. Nga kasla may samit din niya na ibaog nga animal ti ina. Kabsat ko nagsangsangit na kiniday ti nga gundaway. Kinid daw ko iti Diyos. Nga pagsubdin na kumatisimbeng, ti panunot, ti nasingpet kin na ano sunay nga ina, Manong Robert. Kas tininamnamak, Manong Robert, dimagdeg, wino dimegdeg ti sitwasyon ni nanang. Nagbalinen nga, tao iti kalsada, agpagnapagna ag sao-sao, wenno agsarsarita amay maysa. Naasya na kunay iti inak, gaputa de di nasingpet, nagaget na ano sunay nga ina, may saitan nga ina, nga saan nga nasimbeng ti panunot na, agmauyong Manong Robert. Inturtured ko tinagpakpakaasi kadigiti kabaranggayan mi nga nuwen ken mabalin. No makita din ni nanang ket itunda da iti balay. Ngamin saan ko nga masanguta, no isunan ti bambantayak, sigurado nga awanen ti pagbiag mi. Awanen ti maigatang iti agserbi kada kami, Manong Robert. Dimegdeg pa ti sitwasyon ni nanang, kabsat ko. Agingga nga, imay digiti taga social welfare iti balay mi. Dito'y nga, insingasing da nga maitulod laing ngin ti inak iti ospital digiti agmauyong iti Manila. Ngem kinunak nga awan ti kabalinak nga pangigasto ken ko ana. Awan ti kabalinak nga pangigasto gaputa ti masapulak iti tiyandaan nga pagbalbalinak nga katulong wenno kargador ket di pay umanay para kada kami.
Dahil titirisom ko nak nga sipod nadlaw ko nga sa balin tipi. Taray ti panunot ni nanang ket jakpay na ipan iti ba. May isa nga doktor. Jakpay napaagasan gaputi kaawan ti gastusik. Manong Robert. Agingga nga adda digiti simmang pet nga tulong. Ngaggapo ka digiti karubami kang ronaan na digiti addaan ti mabalin. Manong Robert. Dito nga nagyaman ak kadakwada. Tada iti, mabalin nga igatang ko ti agas, apaman nga, maipakonsultar ko ni nanang. Naipakonsultar ko nga rod ti inak, ngem segon iti doktor, nasken nga maipan iti fasilidad nga adda ti mga tensyon keng kuana, tabarbaring ka numaagasan pa'y. Maipan iti mental hospital, Manong Robert. Nagwaras day nga damag ket iti maysa nga malem. Adda na sa nga ilik nga maysa nga babae nga nakalugan iti nangina a kutse. Imbaon nak ti dati nga mayor. Ti dati nga mayor ti ili tayo. No kano paburam, igastuan ti dati nga mayor. Tinanang mo tapno may panidye mental hospital. Am-amu amin unay ti dati ang mayor ti inamata. May sa kadigiti job order. Bueno nagtrabaho, idi so tinakatugaw, aging nga naabak. Kay sumitten ti saan nga nangirinyo iti kontrata na gaputa. Supporter ni ex-mayor, ninanang mo, kinorida kayo. So nga, no palubusam, nga may panidye mental, awan ti problema. Ni Apo, dati ang mayor, ti mangigasto keng kuana, ken iso na pa yun, ti mang follow up ti sitwasyon na, iti mental hospital. Anya ti mako na madol. Kayat ko, ma'am. Kayat ko, tapno. Makisayan ti panagdandanag ko king kuana. Jak, mayulo di kiti trabaho kaputa, pampanunutik ni nanang. Pakibagayon to ken ni ex-mayor nga, agyaman na punay. Kinunak nga jak nagawidan ti panagluak. Iti yaman ko, iti jaya ti dati a mayor, Manong Roberta. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal.
na kiti may ngayon baon ti dati a mayor para iti pan na kay biyahe ti inak. Impakaamok metlaeng deto'y ken ni tatang. Ngaman yan kabsata. Jakman lamat tiyambaan nga awan iti espiritu ti arak ti amak. Iso nga, uri no mariknak when no makita ka si babartek, impod no kun ti amin. Tatang imay dito iti binaon ti dati a mayor. Tumulong ka no para iti panakpaagas ni nanang iti mental hospital. Agdesisyon ka kano, agdesisyon ta no, palubusan tawin no saan. Ngem siyak, ibagak na si papalubusak. Ngem ibagak metlaing ka na kayo. Nasisyatin na no may pansadyador. Tapno no, agtalnan ti kinabagtit na. Nagbalimetin nga bagtit ti inam. Di pa yan nagbanok, di pa yan nagtrabaho. Balikas ni tatang. Saan mo kuman na panunutin ti pa nagtrabaho na tangga po takas na nga ti sitwasyon na. Naigkan ti nakana nga sakit. Sakit pa iti panunot. Kinunak. Sige. Kano-kano nga umay daalan tapapanday pa rin iti mental hospital when hospital di iti agbagti. Kaputan na ibagak meten kinumanamong kayo. Mapanak to yung tunubigata. Maplano ti pan nakaibiyahe ni nanang. Ti kano dati a mayor ti makaammo nga mangyendurso keng kuana iti mental hospital iti Manila. Naibiyahe na rin ni nanang babaen ti tulong ti dati a mayor iti ili. Welcome sa napalalo asangit ko idi ipanaw da ni nanang. Ngemawan ti mabalinak. Sa anak meten nga napansimurot tapno maitulnog ti inak. Ngamin kabsat ken panpanunutik ti mapanawa ka panaka. Pannakitigid ko iti tiyendaan. Sayang ti masakula. Nagpakadag pinakada kami latan iti inak. Natalugod mita sinmurot manong Robert. Babaen ti parang kuyog ti sumagmamano nga nurse. Tapno maibiyahe na mapanidya mental hospital. Daksang gasat tawan di dinitatang tanapan manen. Kada iti gagayem minubarkada na. Napamanen na kiinom. Iso nga siyaklatan tinang palubos. Iti nakakaasi unay nga inak. Manong Robert. Kapsat ko, pakaramanan di didwa kapsat ko. Adad na nga simken ti iling ko. Kumusta ang tandi didwa kapsat ko? Diyos ko, iturong mo kumakang kikita ka. Iturong mo kumaapo magkulos ti dalan mi. Tapno makita kita. Di mo kumamit bebe anti ina. Salak nibang ka di apo kit paglaingin. Agbalin ko mga balay, giti iti marami na proseso tapos nagsublit na simbing ang panunod na. Pang-asim Diyos ko, deta laing tigit daw ko kin ka. Pagsubliem tigit ito ang kapsat ko kin. Paghimbagem, ti sakit ti panunod ni nanang ko, Diyos ko. Panaw ti inak nga naipaniti mental. Arig na di mausawan ti amak. Si babarte ka kanayon. Nga kaslasaan pa'y ket di nagdigdigos manong Robert. Mabainak pa'y din ka rin iti tao. Naasya na kiti amak. Nupay adda gumay gayib-gayib agburak ken ko ana. Nakakakaasin ni tatang. Awan ti mga disarkeng kuana saan niya kasi dinasimbing ti panunot ni nanang kinagdapay lang. Nadalos di Yusuf ng arwaten. An-anusak na ilablabaan ti amak.
Uray no at dagurak ken kuana gapo iti kina-irresponsable ken ti dakes nga inakaramid na iti pamilya. Pakaramanan dananang ken di dua kakapsat ko. Ngamin kasla mabainak nga makita ti tao ti ama nga nakadungdung rit wenno nakarugrugi. Manong Roberta. Iti may sa abigat nga sapak maninabimangon gaputa mapanak iti tiyendaan no kas nga aldaw ti tiyenda Manong Robert. Diyan mo no anya ti simken iti panunot ko iti dedi agundamay. Malagip ko ti inak nga mapankuririingen tapno ag kape. Kasla kayat ko nga ni tatang ti sumukat ken ni nanang. Tapno mapangkuringen ket iti templak met iti kape. Taure no kasano ti kinadakes na ken kadagsen ti impenek abura ken ko ana. Amak tulata. Napanak nga ro di tiri daw. Tinugtog ko tiri daw ti kwarto ni tatang. Tang, agring ka ta kape taman. Agsangol taman niya kape tatang. Kinuna, ngemawan ti sumungbat. Nakapamitlo, nakapamimpa, taging ganap na mininem nga tanga nagtugtuga, ngemawan ti sumungbat, Manong Robert. Dito'y nga pinilit kulatan, nga linukatan ti ridaw, tati panunot ko amangan tamat maturo, ket padasi karingin ti amak. Edi lukat ko ang mamimpinsan ti ridaw, nasipnget tay lain. Kinarawak ti switch ti silaw, ket dito'y nga sinilawak. Anya na pan nakakigtot ko Manong Robert. Edi ta makitak ti amak. Nakabitin ti bagina, iti naikamang nga tali, iti mismo nga pasag ti balay. Inasetgak kabsat ko, ket inigamak di kiti agbibiti na saka na. Tatang aping ay naramid mo ti kastoy. Kinunak niyam nalami isen, Manong ko. Nakapatulit ti tugaw nga patcheck kayso di nagbatayan na sana inkugtar tapno mabiti. Inusar kumet deto ngem jak kabalinan nga ibabati nakabitin nga bangkay ni tatang. Isu nga nagpaaraya tak Manong Robert. Imay di iti karuba mi ket isudan tinang ibaba iti bangkay ti amak. Nagarubos dagiti luwak Manong Robert. Day digurang impinek nagtinag nga asi iti ama. Apeng inaramid mo ti kastoy. Apeng inaramid mo ti nangketel iti bukod mo nga biyag. Ado lang nga rudin ti basol mo ka dagiti tao kang runaan na kanakatiha ka pamilya. Dinigdigam pa iti basol mo iti Dios. Kapoy ti parang ketel mo iti biyag mo. Kaasi ka pa'y tatang ko. Kaasi ka pa'y. Babaen ti tulong kapsat, digiti ka baranggayan may. Naitabon ni tatang. Naitabon niya saan na nakita, digiti dua kakapsat ko pa kay ramanan tinak. May saka nagtakder nga nang itulugkin ko na, iti panungpalan Manong Robert. May sang agbibiyag. Saan ko nga muti ayan digiti dua kakapsat ko. Ada sumagmamano nga tawenen tinapalabas. Sipod din manaw na. Nasursurok meten nga makatawen ni nanang iti pakapaagasan digiti bagnet. Makidamdamag aknukwa ka digiti staff ti dating nga mayon nga nangitundagin ko na ijay mental hospital. Ngem awan ti may bagada. Ngem iti na minsan nga nadanon ko ti dati a mayor. In bagana nga adda kanumet din nagdurasan ken pagsayaatan ti panunot ni nanang. Ngem
saan pa'y nga mapalubusan na agawin. Manurugay. Inakabsat ko, ti tiyandaan lang na ti pagbibiyaga. Agmay may saa. Kailiw ko ti inak. Kailiw ko metten di dua kakabsat ko. Ngem sa din no kabsat ti pangsapulak kadakwada. Sa din no ti ayanda nga paset ti lubong kadagitoy na alaw. Amuda nga tan niya pimusayan ti amak nga nangidadanis kadakwada. Ken amuda nga tan nga ti inak ket adda nga maagagasan gapu ti pan nakaperdi ti nasimbe nga manunot ka. Kan kanayo na kutkuti mak ti luluak. Tunggal malagip ko dagiti napapateg iti biyag ko manunod. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta metten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Yamanan tayo pa dito sa magandang papagayam ni Dr. Alan Taylan at St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Safe Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng kini Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Agyaman tayo kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manibot ti Barcelona, Spain. Pagyamanan tayo pa iti June Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta, kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Cherylyn's Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Valledor, ken Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Ken thank you very much kani Mr. Victorino Pascua, iti Honolulu, Hawaii. Pagayam ko dituyen nga ringipak. Isurat ko nga nangipalaunak tinapalabas iti biyag ko. Mabatiak nga si utang, iti ayat mo nga nangipatangatang ken nangibasa, iti deti nga surat ko. Kararag ko ti patinayon nga salunat mo, ket agtuloy deti nga programa.
Ito'y pagayam mo, Adolfo. Pagayam ko, Adolfo, naladingit unay ti pagtengken pasamak tinapalabas mo. Kasla, naibasta-basta wenno naigamer iti biyag mo ti panubok. Ngayon mong kadinga ti atiddo ka panubok. Ket mabalin niya, masubadan ti atiddog ni taragsak. Ket sapay ta kastat sumangbayken ka. Sapay ta mamipinsan niya aglaing ti sakit ti panunot ti inam. Baben ti tulong ti dati amayor ti iliyo. Ket kastamiten agpurusto ko matidalan, tidalan nyo. Kadagiti dua nga nagtalaw nga kaapsat mo, kapo iti panangidadanis ka nakwada ti ama. Ipinmusay nga ama. Kasla makitak nga dat panagbuting mo iti Diyos. Kapo iti balikas mo, iti makita mo, iti pinmusay ti ama. Nga lang rudin ti basol na, kada kayo nga kapamilya na. Dinigdigan na pa iti basol na iti Diyos, babayan ti panangkitil na iti bukod na abiyag. Nga kasla maawatak ka rito nga pasit ti surat mo, asidig ka, iti Diyos ama, pagayon mo. Ulitek ti agyaman, iti panangipatulod mo, iti dito nga surat mo, nga nakaipalaunan, tinapalabas mo iti biyag, pagayam ko ano. Dito yan papagayam nga, kumakada kami, dahil iti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iribiyang ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin asa nga bata. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunek ken na sa emasugat. Tinapalabas.